IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balaygian ay sayang ka ti 2-day disaster training for school DRRM and disaster response protocols training iti Bacara, Ilocos Norte. Basar ti report katanayunan ti amuda pakasaknan ti disaster preparedness para nagresponde kadagiti emerhensya ken epektibo a panaka-implementar kadagiti school protocols. Dito ay nakompleto dati hands-on trainings da iti basic first aid ken patient assessment, triaging, proper bandaging techniques, panangagas kadagiti sugsugat, pakarabanan ti BLS wenno basic life support kag runana iti cardiopulmonary resuscitation. Babaen kadagiti nga akdang ket maisagana dagiti pagadalan aniyaman aditi gratis sumangbay. Tinasao at training ket pagbibinuligan dagiti kaming ti MHO Bureau of Fire Protection Bacara, Philippine Coast Guard Bacara Substation ken Philippine National Police. Maipanamnama nga agbalinton a regular iti parang training da kadagiti tumao da responders kadagiti pagadalan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.